يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ибн Касира йоах, رحمه الله تعالى, ший тафсире дӀаволалехь: الحمد لله, АллахӀа хоастам ба, йоах. الذي افتتح كتابه بالحمد, ший жай хьадийла волча шийна хоастам барца. Цу АллахӀа хоастам ба аз, йоах цо, ший Къуръан цу АллахӀа хьадийла, йоах, шийна хоастам барца. فقال, Дала аьннад, йоах, Къуръан чу, йоах Дала, Къуръан дӀадолалуча моттиге: الحمد لله رب العالمين, дерригача Ӏаламаш кхеллача АллахӀа ба хоастам, аьнна. الرحمن الرحيم, тахан дунен чу массанеца цхьатарра къахетаме волаш, الرحيم, кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа къаьстта иман диллача наха къахетаме бола Даьла ва из. مالك يوم الدين, кхоана кхелларгйолаш долча къематдийнахьа, из къематди ший карахь дола АллахӀ ва из. وقال تعالى, Дала аьннад, йоах, Къуръан чу: الحمد لله, цу АллахӀа хоастам ба, الذي أنزل على عبده الكتاب, ший лайна жай доссадаь волаш волча. АллахӀа хоастам ба аз, ший лайна из жай доссадаьча. ولم يجعل له عوجا, цо доссадаь долаш дола из Къуръан цхьаккха дийна шийча разногласи йоацаш нийслу Къуръан доссадаь Даьла ва из. قيما لينذر بأسا شديدا, нийсдолаш дола Къуръан да из, чӀоагӀача Ӏазапаца, Даьлаца керастал даь болаш болча наха кхерам бахьаш дола Къуръан да из, من لدنه, цу Даьлагара. ويبشر المؤمنين, из Къуръан бакъдеш иман диллача наха кхаъ бахьаш дена да из. الذين يعملون الصالحات, цӀена Ӏамал деш хинна болаш, أن لهم أجرا حسنا, цу иман диллача наха йоккха йоал я аьнна кхаъ боаккхаш. ماكثين فيه أبدا, йоах Дала, АллахӀа царна беш болаш бола бекхамагахь даиман хургба уж. Иман дилла нах, цӀена Ӏамал даь нах, лакха вола Дала царна кхаъ бахьаш да из Къуръан, цу иман диллача наха даиман из йоал царга хадаггехь царна из, йоах Дала. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا, йоах. Иштта из Къуръан доссадаьд аз, йоах Дала, кхерам бахьаш, АллахӀа дезалхо ва яхаш, из Далла из къамаьл тӀакхийлача наха, из юхатохаш. ما لهم به من علم ولا لآبائهم, йоах Дала. АллахӀа дезалхо ва яхаш, из къамаьл деш бола нах, йоах Дала. Царга Ӏилма дац хьона, йоах Дала. Царна АллахӀ вовзац хьона, йоах Дала. ولا لآبائهم, йоах Дала. Цар дайшта вейза вац, йоах Дала, АллахӀ. Цар шоай дайшкара хьаийца ма дий из, йоах Дала. Царна АллахӀ вейза вац хьона, йоах Дала. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ма доккха къа долаш дош да хьона, йоах Дала, АллахӀа дезалхо ва аьнна цар багара хьарадоалаш дола дош, из доккха дош да хьона, йоах Дала. Доккха шийна тӀехьа къа долаш дош да хьона, йоах Дала. إن يقولون إلا كذبا. Цар багара хьа мел ухаш дар цӀена харцо я хьона, йоах Дала. ДӀахо йоах Ибн Касира: وافتتح خلقه بالحمد. Лакха вола Дала ший жай шийна хоастам барца дӀадоладара тара, иштта лакха волча Дала ший хьакхелла халкъ, е халкъ хьакхоллар лакха вола Дала шийна хоастам барца кхелла да хьона, йоах. Дала йоах Къуръан чу: الحمد لله, йоах. Цу АллахӀа хоастам ба, йоах Дала, الذي خلق السماوات والأرض, сигаленаши лаьттанаши кхелла волча. وجعل الظلمات والنور, боадонаши нури даь волча АллахӀ ва из, йоах. ظلمات, боадонаш кхелла, йоах лакха вола Дала. والنور, нур цаӀ кхелла да, йоах Дала. Ӏаламнаха йоах, из аят далил да шоана, йоах, тувладенна наькъаш дукха долга, нийса никъ цхьа мара боацаш хиларе. ХӀана аьлча Дала зулам, боадо хьоаш Дала дукха я аьнна хьоахаю уж, нур лакха вола Дала, свет аьнна хьоахаеш моттиг лакха вола Дала цаӀ хьоахаю из. وثم الذين كفروا بربهم يعدلون, йоах Дала. Цул тӀехьагӀа Дала, иззал Дала кхоллам бича, Дала сигаленаш кхеллача, лаьттанаш Дала кхеллача, боадонаш кхелла, нур кхеллача, лакха вола Дала йоах. Цул тӀехьагӀа, йоах Дала, кераста наха АллахӀаца новкъост ваьц хьона, лакха вола Дала. Дала йоах, тӀаккха дӀахо Ибн Касира йоах: واختتمه بالحمد, йоах. Лакха вола Дала тӀехье чакхйоалача хана, йоах, деррига дӀа чакхдаьнна даьннача хана, из а лакха вола Дала шийна хоастам барца чакхдаьккхад, йоах Дала. Жай дӀадоладеча хана Къуръан Дала шийна хоастам барца дӀадоладаьд, ше хьакхелла долаш дола халкъ Дала шийна хоастам барца хьакхеллад, тӀехье чакх, деррига дӀадаьнначул тӀехьагӀа, йоах, АллахӀа шийна хоастам барца тӀехьа чакхдаьккхад хьона, йоах Дала. ТӀаккха Ибн Касира йоах: فقال بعدما ذكر مآل أهل الجنة وأهل النار, йоах. Дала Къуръан чу хьоахадаьд, йоах Ибн Касира, ялсмален ахӀлой, жожагӀатен ахӀлой дӀа-хьа къаьста баьлча, ше даиман жожагӀате воагӀа, жожагӀате ваха, ялсмале ваха веза, ялсмале ваха дӀа-хьа къаьстача, Дала йоах Къуръан чу: وترى الملائكة, хьона гургда хьона, йоах Дала, малейкаш, حافين من حول العرش, Ӏарша гонахьа малейкаш бӀаргагургда хьона, лакхвенна вола Дала го баь латташ. يسبحون بحمد ربهم, шоай Далла тасбихь еш, Далла хоастам беш гургда хьона, йоах Дала, малейкаш. وقضي بينهم بالحق, бакъ хӀаманца лакхвенна вола Даьла кхел чакхъяьннай хьона, йоах Дала. Ялсмале болаш бола нах Дала ший кхелаца ялсмале бахийта, уж жожагӀате баха болаш бола нах шоай къинош дар бахьан долаш лакхвенна вола Дала жожагӀате бахийта, Даьла кхел чакхъяьннай хьона. وقيل, тӀаккха аргда хьона, йоах Дала тӀехьара: الحمد لله رب العالمين. Дерригача Ӏаламаш кхеллача АллахӀа ба-кх аьнна, тӀехьара дош цига аргда хьона лакхвенна вола Дала. ولهذا قال الله تعالى, цу хьакъехьа лаьца, цу хьакъехьа лакхвенна вола Дала йоах: وهو الله, из Даьла ва из, йоах. لا إله إلا هو, из воацар Ӏибадат де хьакъ долаш цхьаккха АллахӀ вац хьона, йоах. له الحمد, хоастам цу АллахӀа ба хьона, йоах, في الأولى, дунен чухьеи, والآخرة, ахирата денгахьеи, йоах Дала. وله, цу АллахӀа да хьона, йоах, الحكم, кхел АллахӀага я шоана, йоах. Хьукам АллахӀа да шоана, йоах. وإليه ترجعون, шо дерзаргдола моттиг АллахӀага я шоана, йоах. كما قال تعالى, лакхвенна вола Дала цхьаькханахьа йоах: الحمد لله الذي, цу АллахӀа хоастам ба-кх, йоах, له ما في السماوات وما في الأرض, лаьттанашкахь, сигаленашкахь мел дола хӀама ший кара дола АллахӀ ва из, йоах. وله الحمد, хоастам цу АллахӀа ба шоана, في الآخرة, ахирата денгахьа, тӀехье чакхйоалача хана, къемата денгахьа хоастам АллахӀа хургба шоана, йоах. وهو, из АллахӀ, الحكيم الخبير, нийса кхел еш, нийса хьукам деш, лаьш деш долаш дола хӀама шедар дий хьона, тӀехьа совла, тӀехьа ховш ва шоана лакхвенна вола АллахӀ. وله الحمد, цу АллахӀа хоастам ба хьона, في الأولى والآخرة, хьалхарча дунен чухьеи, къемата ден чухьеи. في جميع ما خلق وما هو خالق, ше хӀама хьакъ мел кхеллача хӀамангахьа АллахӀа хоастам ба хьона, цу АллахӀа хьакъ кхелла мел дола хӀамангахьа АллахӀа хоастам ба хьона, йоах цо. هو المحمود, хоастам бе хьакъ дар из Даьла ва хьона, йоах, ше мел долча хӀамангахьа. كما يقول المصلي, йоах, ламазе латта саго алара тара, йоах. Ламазе латта саго «سمع الله لمن حمده» аьнна хьалдийрзачул тӀехьагӀа, йоах, цо оалаш дола хӀама, йоах, ма дар из: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد, йоах. Саго «سمع الله لمن حمده» хьалдийрзача, сага алар суннат да: اللهم ربنا لك الحمد, я тха Даьла, я АллахӀ, хоастам хьона ба, ملء السماوات, сигаленаш хьалдиззалца хоастам ба хьона, وملء الأرض, лаьтта хьалдиззалца хоастам ба хьона, وملء ما شئت, хьона ловш дола хӀама хьалдиззалца, я АллахӀ, хоастам ба хьона, алар суннат да цу сага. ولهذا, из бахьан долаш, йоах Ибн Касира, يلهم أهل الجنة, ялсмале баха ахӀло, йоах, лакхвенна вола Дала царна илхӀам дергда хьона. ИлхӀам яхар хьона хӀама Дала дагатоссар да Дала. Хьа кара хӀама доацаш, сага Дала хӀама дагатоссар да из, йоах. Ялсмале бахача наха Дала дагатоссаргда хьона, йоах, تسبيحه, цу АллахӀа тасбихь е, وتحميده, цу Далла хоастам бе. كما يلهمون النفس, сага ший са даха деза кой сага. Саго ший са даха, цо тара, са дахара тара, цо иштта де лакхвенна вола Дала дагатоссаргда хьона, ялсмале бахача наха Далла тасбихь де, цу АллахӀа, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам бе, АллахӀа цунна Даьла хьехаве аьнна. ХӀана аьлча, لما يرون من عظيم نعمه عليهم, сел цу АллахӀа шийна денна доккха ниӀматаш бӀаргагуш, йоах. وكمال قدرته, цу Даьла низ мел чӀоагӀа ба бӀаргагуш, йоах. وعظيم سلطانه, цу АллахӀа паччахьалкхе мел чӀоагӀа я хайча, йоах. وتوالي مننه, йоах, ودوام إحسانه إليهم. Цу ялсмале чу дӀачубаха адам даиман хӀара дийнахьа Дала царна ниӀматаш совдоахаш бӀаргадайча, из бахьан долаш даиман АллахӀа тасбихь еш, Далла хоастам беш, иштта хургба хьона ялсмале ахӀлой. Дала йоах Къуръан чу: إن الذين آمنوا, йоах, иман дилла нах, йоах Дала, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал даь нах, йоах Дала, يهديهم ربهم بإيمانهم, лакхвенна вола Дала уж нах нийсбергба хьона, йоах Дала, بإيمانهم, шоай иманашца, йоах Дала. تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم, йоах Дала. Аз ниӀмат денна йолча ялсмале бешамашкахь хургба хьона уж, йоах Дала, царна когаш кӀал хий тоталуш хургда хьона, лакхвенна вола Дала. دعواهم فيها, йоах. Цу ялсмале ахӀло, йоах Дала, уж вӀаши йистхилар кхайкарал хургда хьона, йоах Дала, سبحانك اللهم яхаш, Везан Даьла, цӀена ва хьо яхаш. Хьай тоам боацаш мел дола хӀаман цӀена ва хьо яхаш хургда хьона, йоах Дала, цар къамаьл. وتحيتهم فيها سلام, йоах. Ялсмале ахӀлоша шоайла цар вӀаши хоатташ долаш дола хаттар, цар шоайла вӀаши долаш дола моаршал хаттар, лакхвенна вола Дала, سلام, салам хургда хьона, йоах Дала, цар телаш дола. وآخر دعواهم, йоах Дала, цу ялсмале ахӀлой тӀехьара уж дӀакъаьстача хана цар къамаьл أن الحمد لله رب العالمين хургда хьона, лакхвенна вола Дала. Далла хоастам ба аьнна хургда хьона, лакхвенна вола Дала, цу ялсмале бахача наьха къамаьл. ДӀахо Ибн Касира йоах: والحمد لله, Далла хоастам ба, йоах, الذي أرسل رسله, пайхамараш байташ Далла хоастам ба, йоах. Дала Къуръан чу ма аллара: مبشرين, кхаънаш дахьаш, ومنذرين, кхерам бахьаш, йоах. Баьхка пайхамараш ба уж, لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Уж Дала хӀана байтаб аьлча, кхоана къематдийнахьа адамо: «Я АллахӀ, Ӏа тхона пайхамараш байта баларе, тхо тувладенна хургдацар», аьнна, адамо аргдоацаш, Дала царна хьужжат дӀаоттаде байта ба хьона уж, йоах Дала. وختمهم بالنبي, йоах, уж пайхамарал Дала тӀехьара чакхдаьккхад хьона, йоах Дала, пайхамарца. МалагӀа пайхамар? الأمي, хьалха ше деша ховш хинна воацаш, йоах, العربي, Ӏарбий хинна волаш, йоах, المكي, цу Маккара волаш, الهادي, нах нийсбеш волаш, لأوضح السبل, эггара товжа бола наькъа тӀа нах нийсбеш вола пайхамар ва хьона, йоах, тӀехьара цо вайта хиннар. أرسله, Дала из вайта хьона, йоах, إلى جميع خلقه, ший деррига халкъа вайта ва из Дала, من الإنس والجن, адамашта, жинашка вайта ва из Дала, من لدن بعثته إلى قيام الساعة, Дала цох пайхамар вара хана хьаденца къематди хьаотталца, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, деррига халкъага лакхаволча Дала вайта ва из. كما قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга: يا أيها الناس, хӀай нах, إني رسول الله إليكم جميعا, шуга массанега вайта пайхамар ва со, ала, йоах Дала, الذي له ملك السماوات والأرض, лаьттанаши сигаленаши ший кара йолча АллахӀо вайта ва ше. لا إله إلا هو, шийна Ӏибадат де хьакъ дар из АллахӀ мара кхы вац, аьле, ала, йоах Дала. يحيي ويميت, даиман адам хьадийна деш дар, адам дӀакхалхадеш вола АллахӀо вайта ва ше. فآمنوا بالله, йоах Дала, йоах, Даьлаца иман дилла ала царга, йоах. ورسوله, цу Дала вайтача пайхамарца иман дилла ала царга. النبي الأمي, йоах Дала, хьалха хӀама деша ховш хинна воацаш вола вайта пайхамар, йоах Дала. الذي يؤمن بالله, из пайхамар ва из, ше Даьлаца иман дилла волаш, وكلماته, цу Даьла дешашца иман дилла волаш, واتبعوه, цу пайхамара тӀехьа база ала царга, لعلكم تهتدون, лакха вола Дала шо нийсдергдолаш, йоах Дала. وقال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: لأنذركم به ومن بلغ, лакха вола Дала. Из пайхамар вайта ва аз, йоах Дала, Къуръан дахьаш, из дӀа мел хеза волаш вола сага кхерам бахьаш ва из, йоах Дала. Из жожагӀатен Ӏазапах нах юларбе вайта ва из, йоах Дала. ТӀаккха дӀахо йоах Ибн Касира: فمن بلغه هذا القرآن, йоах. Ер Къуръан дӀакхаьча саг, йоах. Ер Къуръан дӀахеза саг, йоах. من عرب, Ӏарбий вале, وعجم, е Ӏарбий воацаш кхыча къаман саг вале, йоах Дала. Ибн Касира: وأسود أو أحمر, е Ӏаьржа, кӀай, цӀий из вале, йоах. وإنس وجان, е адамашта хеза дале, е жинашта дӀакхаьча дале, йоах. فهو نذير له, цунна кхерам бахьаш да хьона из, йоах. Ер Къуръан дӀа мел хезар, цунна лакха вола Дала пайхамар вайта даӀват дӀакхаьча цунна кхерам ба хьона из, йоах, цунна дӀакхаьча болаш бола кхерам ба из, йоах Дала. Из Ӏазапах лоравеш кхерам ба хьона из, йоах. ولهذا قال تعالى, Дала из бахьанца аьннад хьона, йоах Дала: ومن يكفر به, йоах Дала, укх Къуръанаца керастал даь саг, йоах Дала, من الأحزاب, цхьа тоабано нагахьа санна Къуръанаца керастал ду, йоах лакха вола Дала, فالنار موعده, йоах лакха вола Дала, жожагӀатен цӀи, йоах лакха вола Дала, цунга хьежаргьяр. فمن كفر بالقرآن, йоах, Къуръанаца куфр даь саг, йоах, ممن ذكرنا, йоах, вай хьалха хьоахадаь долаш дола тоабаш юкъе, йоах, Къуръанаца куфр даь саг, فالنار موعده, цунна хьежа кӀийлен моттиг лакха вола Дала цунна кийчъяьр жожагӀате я хьона, лакха вола Дала. بنص الله تعالى, Дала ший Къуръан чу хьааларца. كما قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث, йоах Дала. Ер Къуръан харц деш вола саг сога вита Ӏа, йоах лакха вола Дала. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون, лакха вола Дала йоах, оаха цхьан лоагӀа оаккхаш Дала, дӀакхоачаргва из, йоах Дала, дунен цунна ца меттача оагӀорахьа, лакха вола Дала, оаха Ӏазап бе саг дӀакхоачаргва, йоах. Ӏаламнаха йоах, из фу яхар да аьлча, йоах, Дала рузкъах, тарох Дала соввоаккхаш, соввоаккхаш, дӀаӀехавеш, дунен цунна ца меттача оагӀорахьа, лакха вола Дала, цунна сага Ӏазап лургда из, йоах Дала. Ер Къуръан харц даь волча сага. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: بعثت, Дала вайтав ше, йоах, إلى الأحمر والأسود, цӀечарнеи Ӏаьржачарнеи, йоах. قال مجاهد, из йоах, табиӀин саг ва-кх из, يعني الإنس والجن, то есть адамаштеи жинаштеи вайтав со яхар да из, йоах цо. مبلغا لهم عن الله, йоах, Дала шийга доссадаь хинна дола вахьи адама дӀабелгалдеш вайтав ше, йоах. من هذا الكتاب العزيز, лакха вола Дала доссадаь долаш дола, чӀоагӀа долаш дола Къуръан дахьаш вайнав, йоах Дала, из пайхамар. Къуръан мишта да аьлча, лакха вола Дала, ер Къуръан да хьона, йоах Дала, لا يأتيه الباطل من بين يديه. Ер Къуръан укхун хьалхашка харцо яц хьона, ولا من خلفه, укхун тӀехьашка харцо яц хьона, йоах Дала. تنزيل من حكيم حميد, хьукам чӀоагӀа ховш варе, шийна хоастам бе хьакъ долча АллахӀа доссадаь да хьона из, йоах лакхаволча Дала, из Къуръан. Из Къуръан адамашта, жинашка дӀакхайкаде, царна дӀабелгалде вайта, йоах Дала, из пайхамар. وقد أعلمهم فيه, йоах, عن الله أنه ندبهم إلى تفهمه. Цу пайхамаро адамага дӀа а кхайкадаьд хьона, йоах. Цу пайхамаро адамага хоам баьб хьона, йоах, Дала из Къуръан шоаш кхетаде аьнна хилар. Из Къуръан Дала Ӏодоссадаьд адамага кхетаде аьнна Дала. Адамо уйла ергйолаш, адамо кхетаде аьнна доссадаь да хьона из, йоах Дала, Къуръан Ӏа. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: أفلا يتدبرون القرآن, йоах Дала. Къуръана уйла хӀана ца оаш, йоах Дала. ولو كان من عند غير الله, из Къуръан Даьла воацача кхычунгара Къуръан десса даларе, йоах, لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Дукха укх Къуръан чу противоречеш шоана карайоагӀаргьяр, йоах лакхаволча Дала. Из Къуръан АллахӀагара хинна децаре, дукха, дий хьона, башхалонаш укх Къуръан чу шоана карайоагӀаргьяр, йоах лакхаволча Дала. Цхьаькханахьа Дала йоах Къуръан чу: كتاب أنزلناه, йоах, إليك, хьай элча, йоах Дала, из Къуръан хьога доссадаьд оаха, йоах Дала, مبارك, беркате долаш, ليدبروا آياته, цу наха, укх аяташта наха уйла ергйолаш, йоах, وليتذكر أولو الألباب, хьаькъал долча наха уйла ергйолаш. Хьаькъал долча наха укх аяташта теркам бергболаш Дала доссадаьд оаха Къуръан, йоах лакхаволча Дала. وقال تعالى, цхьаькханахьа Дала йоах: أفلا يتدبرون القرآن, йоах Дала. Къуръана уйла хӀана ца оаш, йоах Дала. أم على قلوب أقفالها. Е шун дегамаш тӀа, йоах лакхаволча Дала, чӀегаш да, йоах лакхаволча Дала. Укх Къуръана оаш уйла ца, йоах лакхаволча Дала, хӀана аьлча шун дегамашкахьа чӀегаш да, дӀакъайла Къуръан хьашт ца дайташ латт из, йоах. فالواجب على العلماء, йоах. Ӏаламнаха важиб да хьона, йоах, الكشف عن معاني كلام الله. Дала доссадаь Даьла калам адама дӀабелгалдар. Къуръано фу йоах, адама белгалдар Ӏаламнаха важиб да хьона, йоах. وتفسير ذلك, цун тафсир дар. وطلبه من مظانه. Из Къуръангахьа, цунгахьа шеко яь, шийна хеташ дола хӀама, шийна ца кхеташ дола хӀама хьацӀендар, из нахага далар, из тахкар. وتعلم ذلك وتعليمه, из Къуръан хьаӀомадар, цун тафсир Ӏомадар, из тафсир наха юха дӀабелгалдар Ӏаламнаха важиб да хьона, йоах. ХӀана аьлча, كما قال تعالى, Дала Къуръан чу ма аллара. Дала йоах Къуръан чу: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب, йоах. Шул хьалха китаб доссадаь хинна болаш бола жугташкареи христианашкареи, йоах Дала. ХӀана аьлча цар доссадаь Товрати Инжили Дала доссадаьча хана, йоах Дала, аз царгара чӀоагӀо хьаяьккхай, йоах Дала. Цу ахьлул-китаба, люди Писания оал царех. Царгара лакхаволча Дала аз чӀоагӀо ийцай хьона, йоах Дала. Фу аьнна? لتبيننه للناس. Из Къуръан, из доссадаь хинна дола Товрати Инжили дӀабелгалденна, наха дӀабелгал ма дергда оаш. ولا تكتمونه, къайла ма хьоргдац оаш, аьнна, царгара Дала чӀоагӀо яьккхай. Товрат доссадаьча хана, Инжил доссадаьча хана Дала цар чӀоагӀо яьккхай. Цар АллахӀа чӀоагӀо еннай, е Товрат, е Инжил дӀакхайкаде хьакъ долаш бе дӀакхайкадергда оаха, аьнна. Царгара Дала йоах, аз чӀоагӀо яьккхача, йоах лакхаволча Дала. فنبذوه وراء ظهورهم, йоах Дала. Букъ тӀехьашка, йоах лакхаволча Дала, цар кхессар хьона, йоах Дала, Товрат, Инжил. واشتروا به ثمنا قليلا. КӀезигача хӀамах дехкар цар, йоах Дала, из Къуръани, Товрат, Инжили Дала. Ӏаламнаха фу йоах, то есть дуне бахьан долаш, цу хӀама дӀа ца оалаш, йоах. Дуне хӀама бахьан долаш, бакъ хӀама къайладаьха, Ӏохайшаш, йоах лакхаволча Дала. فبئس ما يشترون, ма во хӀама да-кх, йоах лакхаволча Дала, цар ийца хиннар. وقال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. Лакхаволча Дала йоах, Даьла царна шоай яь чӀоагӀо, йоах. Шоай даь дувнаш царна, лакхаволча Дала, дуне ийца нах, йоах Дала. То Даьлаца чӀоагӀо яь, дувнаш даь, цул тӀехьагӀа ший Даьлаца яь чӀоагӀо яь, ший дув къарбаь, из бехка, йоах Дала. Цунах дуне ийца саг, йоах лакхаволча Дала, أولئك, уж нах, йоах Дала, لا خلاق لهم في الآخرة. Ахират денгахьа цхьаккха, дий хьона, даха дог дац цар цхьа хӀамага, йоах лакхаволча Дала. ولا يكلمهم الله, лакхаволча АллахӀа уж гӀадбугаш царга Даьла йистхургвац хьона, йоах. ولا ينظر إليهم, йоах, къахетаме АллахӀ царна бӀарахьожаргвац хьона, йоах, къахетама царна. يوم القيامة, къематдийнахьа. ولا يزكيهم, Дала уж нах цӀенбергбац хьона, йоах. ولهم عذاب أليم, из лозабергболаш чӀоагӀа дола Ӏазап Дала цу наха хургда хьона, йоах лакхаволча Дала. فذم الله تعالى أهل الكتاب, йоах. Ибн Касира йоах, лакхаволча Дала ахьлул-китаба, люди Писания, Дала сийсазбаьб хьона, йоах Дала, вай хьалха баьхка хинна болаш бола. ХӀана? بإعراضهم, уж дӀаберзара, عن كتاب الله المنزل عليهم, Дала шоашта доссадаь китаб Ӏокхесса уж дӀаберзара да хьона из, йоах. وإقبالهم على الدنيا وجمعها, дунен тӀа а бийза, дунен хӀама гулдеш оттара, йоах. واشتغالهم بغير ما أمروا به من اتباع كتاب الله. Дала шоашта китаба тӀехьа баца аьнна амар дича, Даьла амар юхатетта, уж дӀабахар бахьан долаш. فعلينا أيها المسلمون, тӀаккха вайна тӀехьа важиб да, йоах, хӀай иман дилла нах, хӀай бусалба нах, йоах. أن ننتهي عما ذمهم الله تعالى به. Лакха вола Дала уж сийсаз баь йолча моттиге совца деза, йоах Ибн Касира. Дала уж сийсаз баь моттиге вай совца декхар да, йоах. Цар даь хӀама ца деш. وأن نأتمر بما أمرنا به. Дала вайга даь дола амар вай чакхдаккха деза, йоах. Мишта, мала амар да вай чакхдаккха дезар, йоах? من تعلم كتاب المنزل إلينا, йоах, وتعليمه. Дала вайга доссадаь дола китаб Ӏомадарца, йоах. Из китаб наха дӀахьехарца, йоах. وتفهمه, из китаб вайга оашаш кхетадар, йоах. وتفهيمه, из наха дӀакхетадар, йоах. Хьайх кхетадаьд, я, масала, Къуръан кхетадаьд. Хьайх кхетадаь ваьлча, из наха дӀакхетадар, йоах. Вайна важиб дола хӀама да из, йоах цо. كما قال الله تعالى, Дала Къуръан чу ма аьлар, йоах. Дала йоах Къуръан чу: ألم يأن للذين آمنوا, йоах Дала. Иман диллача наха, йоах Дала, ха кхаьча еций, йоах Дала. Ай, ха хьаэтта еций, йоах Дала, иман диллача наха, أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Даьла хьоахаваьчул тӀехьагӀа цар дегамаш Даьлах кхерале дезаш ха, йоах Дала, хьакхаьча еций, йоах Дала, иман диллача наха. وما نزل من الحق. Бакъдолаш царна Дала доссадаь дола хӀама хьахезача, йоах, цар дегамаш цунах, йоах Дала, хьадийна дола ха хьакхаьча еций иман диллача наха, йоах Дала. ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب, йоах Дала. Аз шул хьалха китаб доссадаьчарех тара ма хилалаш, йоах Дала, вайга. من قبل, хьалха. فطال عليهم الأمد, йоах Дала. Дукха ха зама яьлар хьона, йоах Дала. Дукха ха зама яьлар, йоах лакха вола Дала. Хьалха дӀабахача китаб доссадаьчул тӀехьагӀа дукха ха зама яьлча, лакха вола Дала, فقست قلوبهم, цар дегамаш чӀоагӀа далар хьона, лакха вола Дала. وكثير منهم فاسقون, дукха нах царех фасикъаш бар, лакха вола Дала. اعلموا, шоана ха, йоах Дала, أن الله يحيي الأرض بعد موتها, лакха вола Дала лаьтта хьадийна делга ха, йоах Дала, из лаьтта далча, из лаьтта докъадаьнна дӀадаьлча, из лаьтта хьадийна делга АллахӀ волга ха, йоах Дала. قد بينا لكم الآيات, оаха аяташ тхоай белгалъеш, шоана белгалъяь дӀаоттадаьд, йоах лакха вола Дала, لعلكم تعقلون, оаш уйла ергйолаш, йоах. Ибн Касира йоах, رحمه الله, лакха вола Дала хьалха доссадаь аят, иман диллача наха ха кхаьча еций, цар дегамаш Даьла хьоахавеш кхералургдолаш йола, цар бакъ хӀама Дала Ӏодоссача, из хьаэца ха енна еций царна, ха хьа ма кхаьчай шоана, аьнна, Дала цар бехк баккхар, йоах. Из Къуръан аят иштта доссар, йоах. Цул тӀехьагӀа лакха вола Дала белгалдаьд, йоах, Товрат шоаш дессачул тӀехьагӀа, эггара хьалха Товрат дессача хана, цу жугташа из китаб леладаьд цар. ДӀахо Муса пайхамар дӀаваьнна, Даьла салам хилда цунна, ха зама гаьна мел йоалла, из Товрат кхы белгал ца деш, цу хӀаман дегамаш чӀоагӀденнад цар. Иштта хиннад Инжила, иштта хиннад. ТӀаккха царна тара ма хилалаш, йоах Дала, шо. Пайхамар дӀаваьлча, Даьла салам хилда цунна, масийтта зама яьнна я, йоах Дала, е китаб дӀакхессий, Къуръан, царна тара ма хила, йоах Дала. ТӀаккха дӀахо Ибн Касира йоах, رحمه الله, цу тӀехьа доагӀа аято, йоах, чӀоагӀа белгалду, йоах Дала, хӀама малагӀа дар да. Дала шоана хилалаш, йоах лакха вола Дала, лаьтта далча, из лаьтта аз хьадийна ду, йоах Дала. Из хӀана аьннад аьлча, Ибн Касира йоах, سبحان الله, Дала вайга беш бола хоам ба из, йоах. Шун дегамаш цӀа дайна дале а, Дала из лаьтта хьадийна деш хилара тара, шун дегамаш хьадийна де АллахӀа низ кхоачаш ха деза шоана, йоах. Е китаб оаш дешарца, е китабаца къахьегарца, Дала денна дола лаьтта хьадийна деш хилара тара, шун дегамаш АллахӀа хьадийна дергдолга ха яхар да из, йоах, цу тӀехьа доагӀа дола аято вайга яхар из да хьона, йоах. Из бахьан Дала йоах: لعلكم تعقلون, оаш уйла ергйолаш, йоах лакха вола Дала. Оаха тхоай аяташ шоана белгалдаьд, йоах Дала, оаш уйла ергйолаш. إن شاء الله, тӀадоагӀа дарс хьадаккха дехил цар дӀахо хьоахаде вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.